Ekuseni nanamuhla bathandekayo benkosi Jesu asinibingelele sinamukele ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha loyinkosi yethu. Sinibingelela ekuseni enkonzweni la khona siletha livi laNkulunkulu nanamhla ekuseni in the mighty name of Jesus Christ who is my Lord and my Savior. Apostle TR Dlamini welibandla le Refresh in Christ International Church ezulwini la sikhonta khona uNkulunkulu lomdzala wetinsuku uNkulunkulu longeteli longalali uNkulunkulu lolondvolota Israyeli longavumi nelinyawo lakhe kuba lishelele nanobe likhutshwe etsheni. uNkulunkulu lo wayekhona umhlaba ungakasekelwa ukhona namanje ungu-Alpha ungu-Omega uphila emaphakadzeni unguJehova ligama lakhe. Siyambonga uNkulunkulu nalamhla ekuseni ngesipho saMongcwele lasiphe sona kokuba asiholele kulo lonke liqiniso nekuthula nangesikhathi lesinjengalesi emakhaya kuphina kuphi la ningivulele khona. A very good morning, siyanemukela, siyamthanda uNkulunkulu, siyambonga futhi Kristu Jesu lowasifela emacala ethu athethelelwa. Imihla nemalanga siyadingelwa, imihla nemalanga siyafuneka emuva la sichamuka khona, kodwa uNkulunkulu uyasipha emandla noma emandla angasekho. uNkulunkulu uyasikhuthata nanobe lithemba seliphela. uNkulunkulu wethu uyema ngakithi, uNkulunkulu uyasiqinisa, uNkulunkulu uyasinika lithemba nalobe lithemba lingasabonakali. Athi lo munye lobhala kahle, ngiyamethemba lowangifela eCalvary. Siyabonga ke bathandekayo ekuseni nali livi laNkulunkulu le ngicela silemukele ngentokoto lenkulu, silemukele la sihleti khona namhla ekuseni. Emihleni besitabe sihlangene la simkhonta uNkulunkulu lomdzala wetinsuku. Besiyawube singena emathempelini sehla senyuka labenta tinkonzo te-ushering bebatabe ba-ready kwemukela abazalwane ne-praise team beyawube ikhuluma ngemhlabeleli nato tonke tikhonti telibandla laNkulunkulu ngabe tiyaphishaneka tibhizi namhla, kodwa lesimo sibite ukuthi sihlale emakhaya. Imisindvo ledumako emathempelini imile kulamalanga yaNkulunkulu, imphepho lemnandzi yasimakadze lembhunyelako omdala wensuku imile. Kodwa ke emakhaya siyayiletha kusikhatsi kungasiso, kumatima kubita ngalesinye sikhatsi siyaliletha livi laNkulunkulu. Wena lonenhlanhla yekuliva lithathe, ungabe usabuka lokuningi, ungabe usanaka lokuningi, saluthatha nje lelivi laNkulunkulu ulifake enhlitiyweni yakho, umncuse uNkulunkulu ngelivi lakho, babe ngilaphe in the mighty name of Jesus Christ who is my Lord and my Savior. Asesive livi laNkulunkulu encwadzini yaJohane chapter number 8 li sitawucala evesini lesine. Praise God, hallelujah. Sitasese sifundza nencwadzi yaMatthew chapter number 5 sicale evesini la ka 14. Praise God, hallelujah. Ngiyawufundza livi laNkulunkulu ku verse number 4 lithi, they said to him, teacher, this woman was caught in adultery in the very act. Number 5 says, now Moses in the law commanded us that such should be stoned. But what do you say? This they said, testing him. Hallelujah. Bayamlinga Kristu Jesu. Kusho livi laNkulunkulu kuverse number 6. Lokhu bakusho ngoba bamlinga. That they might have something of which to accuse him. But Jesus stooped down and wrote on the ground with his finger, as though he did not hear them. Wachubeka Kristu wabhala phasi, wabhala ngathi akabeva. Praise God, hallelujah. Ngoba ngiyamangala kunetintfo Kristu lativako. Kube ngathi akativa, namhla uyaphendvuleka, kunemithandazo, kunetinkulumo letikhulumako phambi kwaNkulunkulu. A-a, hhayi ukuthi akativa, utivile. Livi laNkulunkulu lithi wachubeka wabhala phasi. Wabhala phasi ngazi ukuthi akabeva, kanti ubavile. Praise God. Hallelujah. Livi laNkulunkulu lithi, then he raised himself up and said to them, praise God, hallelujah. He who is without sin among you, let him throw a stone at her first. Lotholakala kanganasici phambi kwenu akathathe litshe kwekucala abe wekucala kujikijela. Alibongwe ligama laNkulunkulu. Verse number 8 lithi, and again he stooped down and wrote on the ground. Kwakungumkhuba wakhe Kristu ke la. Abese ubheka phasi, uyaqala uyabhala phasi. Hallelujah. Abese uyaqala uyabhala phasi. BiBhayibheli lithi liyachubeka, asesengceke siye ku number 10, verse number 10. Then when Jesus raised, praise God, lapha ngenhla iBhayibheli lithi asashito njalo base basukuma bonke, liyaveta ukuthi kusukela kulomdzala kuya kulomncane basukuma ngamunye ngamunye, bahlushwe ligama lelithi longanasono akathathe litshe lekucala aliphose kulomake. Basukuma ngamunye ngamunye. Your accusers, praise God, hallelujah, this morning batawusukuma ngamunye ngamunye, ngoba uNkulunkulu umile ngakuwe. Yebo, wonile, usoni, konakele, but uNkulunkulu umile. God shall judge your accusers bonke. Praise God, hallelujah. Bible lithi wasukuma ngamunye ngamunye ngamunye, bonke banyamalala. Praise God, hallelujah. Lithi ke number 10, when Jesus had raised himself up and saw no one but the woman, asaphakamise emehlo wangaboni muntu, wabona lo wesifazane. Ngiyawathanda ke emagama lakhulunywa nguJesu kulo make. Woman, woman, where are those accusers of yours? Baphi labe bakubeka licala? Praise God, hallelujah. Number 12 longithinta kakhulu, lotasewetela ku Matthew number 5. Praise God, hallelujah. Number 12 says, then Jesus spoke to them again and saying, praise God, hallelujah, I am the light of the world. He who follows me shall not walk in darkness, but have light of life. I am the light of the world. Ngikukhanya kwelive. Lotangilandzela, praise God, hallelujah, he who follows me shall not walk in darkness, but have the light of life. Lolandzela Kristu angeke ahambe ebumnyameni, kodwa uyawuhamba ekukhanyeni lokukuphila lokunguJesu igama lakhe. Hallelujah. Asesifunze ke number 5, chapter number 5, verse number 14. The Bible says, you are the light of the world. A town built on a hill cannot be hidden. Neither people light a lamp and put it under a bowl. Instead, they put it on its stand, and it gives light to everyone in the house. Let us pray for the word. Father, in the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God, who is my Savior and my Redeemer, nanamuhla Nkulunkulu ekuseni sisite babe naleli lakho. Khuluma Nkulunkulu namhla ekuseni. Khuluma nana ngumbukeli nana ngumzalwane. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha lo inkosi. Sebenzisa babe tindzebe temlomo wami. Sebenzise babe inhlitiyo yami, usebenzise babe konke nekucabanga kwami kutokhuluma kwakho. Babe, siyabonga namhla ekuseni, siyavuleka Nkulunkulu egameni lika Jesu namhla ekuseni. Speak, O Father. Akube nemlaleli lositakalako namhla ekuseni ngalivi lakho egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha lo inkosi yethu. Hallelujah. Amen. Namhla ekuseni ngifuna ukukhuluma kafishane ngebuhlungu bekuba kukhanya, the pain of being the light. Buhlungu bekuba kukhanya. The pain of being the light. Asengilandze kafishane kulesikhashanyana lesinaso kwekuthi kubita kangakanani kuba kukhanya. Kuba kukhanya, it's not an easy thing. But lokukhanya kuthokotelwa ngilabanengi. Kuba kukhanya sibona sekukhanya, we do not know what goes on beyond, behind the light. Praise God, hallelujah. Asesimdumise uNkulunkulu namhla ekuseni. Ungani na phefumulo wa ukhathazekile, beki themba lakho kuye, ududuzeleke. Ungani na phefumulo ukhathazekile, beki themba lakho kuye, ududuzeleke njengebhadi libathula ukufuna uthombo, iyavuma njalo Thixo inhliziyo yami. Oh, Jesus. Come on. Cela uhlabele nami ekhaya. Bekithemba bekithemba lakho uye, thuthuzeleke, uthuthuze incaniwe, incaniwe inhliziyo incanele, incanele thi ewe lowo Nkosi, ewe lowo owaziwayo Nkosi, ngophilileyo ke. The pain of being the light. The pain of being the light. The pain of being the light. Buhlungu bekuba kukhanya. Kuyabita kuba kukhanya. Labaningi bethu ba-celebrate lokukhanya lengemuva kunekusha lokuningi. Lengemuva kunekuhlangana kwemililo. Lengemuva kunekubeketelela tintfo letimatima so that there is light lesiyi-enjoyako. Praise God, hallelujah.